Hello guys, good morning. Kadokave anta adap akeme kardom da kardom. Neli non kopisi video vanvepin ma pidi. Phone heno dak alam ke. Lasi vlogs tame vanong lipilo, arje dingklilo neli vlog video van sitame phone heno dak alam ke di. A display hang dak lo dak man. Ato ta dia no dak lo. Lasi vlog videos tame vanong lipilo. Ato ta dia no, non screen nangpaklang ko, screenshot nangpaklang ko. Lake, aphone theklong ke di, ekdom ave pin lo yo lake. Ajat ta berno, thang ta berno. Phone kekor ta kosto, pikso, pikso, pikso. Ekta number kiri nai si, 1 hours, 2 hours nai. Hello, theklong ke. Theklong ke di, pin di. Aphone ave pin lo chlorine. Ke arnisi isi kabonai dam la. Display. Arnisi bonai lo, anke. Pini lasi. Yo. Video lasi, ano. Lasi nanglitum angse nang support dun ik tha. Lapen non si kachari lang di thek thek thek. Lapen lang chokche le don ke nanglitum le paking mani bom non. India post se chini lo kardom. Lasi ke non si charli lang de ha. Aya ta thekthe, lasi non si charli lang. Lapen jongsi channel kimi lang te.